Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa Nuhin wa Ibrahim. Wa Musa wa Isa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir. Pertama-tama, tentu ipangoloi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba napinrengi mopi Puang Allah Ta'ala umuru. Nalekki Puang Allah Ta'ala adisingeng sehingga kita sempat memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadir di masjid kita ini untuk melaksanakan perintah Allah, salat lima waktu, salat maghrib berjamaah. Insya Allah kita nanti juga akan salat Isya berjamaah. Sininna silessureng sellekku engkae hadir. Engka ri pallawangenna silessuretta yaleng hidayah ko Puang Allah Ta'ala, tetapi de niyaleng kesehatan sehingga de nasempa hadir sibawa idi. Engka to ri pallawangenna silessuretta yaleng kesehatan ko Puang Allah Ta'ala, tapi de niyaleng hidayah sehingga de to nasempa hadir sibawa idi melaksanakan salat maghrib berjamaah. Kita yang hadir ini dua-duanya diberikan oleh Allah. Nalettokki adisingeng, nalettokki Puang Allah Ta'ala hidayah, macenning nyawae, salai manengngi sininna aktivitas keduniaatta, natello memenuhi panggilannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, tidak terasa dari hari ke hari, minggu ke minggu, bulan ke bulan, kita lagi masuk di dalam salah satu bulan, yang mana bulan ini keberkahannya banyak, sehingga Nabi sendiri meminta, kalau dia berdoa, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Nabi sendiri. Kenapa? Karena bulan ini adalah bulan yang banyak keberkahannya. Iyaro sahabat Nabitta, ko milla doangngi natama uleng Sa'bang, Rajab, "Allahumma barik lana," e Puang, alengnga barakka'na. Nabi sendiri minta. Coba bayangkan ko Nabitta millau barakka, keberkahan daripada bulan ini. Bulan Sya'ban, Rajab sudah, ya, masuk Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, Nabitta makkeda, "E Puang, tapalettu'ka kasi okko uleng Ramalang." Ya, kita juga berdoa begitu. Ya, sarekkoammengngi nalekki barakka'na Puang Allah Ta'ala iya ulengnge. Napalettu tokki Puang Allah Ta'ala matu okko Ramadan. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Banyak peristiwa yang terjadi di dalam bulan Sya'ban. Iye ulengnge mega peristiwa yang pernah terjadi. Itu salah satu adalah makkeda Nabitta, "Turfa'ul amalu ila rabbil alamin." Iye ulengngewe, nakka Puang Allah Ta'ala amala iye pura ipigau. Dosa togi, amala togi, nakka Puang Allah Ta'ala. Diterima oleh Allah. Lalu itu malaikat yang mendampingi kita mendapatkan lagi, ya, baru, catatan baru. Itu sahabat Nabitta, lalenna hadis narampe, "Saya suka kalau amal saya diangkat itu saya puasa." Sininna silessureng sellekku engka hadir. Apalagi yang terjadi, iyato ulengnge nonri turung, ya, di masa Rasulullah. Iyato uleng Sya'ban tu nonri turung ayatna Puang Allah Ta'ala perintah untuk bersalawat. Ya. Turung, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Iyato uleng Sya'ban naturung iyaro. Iparenta untuk bersalawat. Alena yo Puang Allah Ta'ala. Massalawa okko Nabitta. Ya. Iko Puang Allah Ta'ala massalawa okko Nabitta, itu tandanya na Allah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cintanya Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako malaika'e, kapa makkeda, "Innallaha," naiya Puang Allah Ta'ala, "wa malaikatahu," siba malaika'e, sininna malaika'e purae naciptakan Puang Allah Ta'ala, "yusalluna 'alan nabi," massalawa ko Nabitta. Salawa'na malaika'e ko Nabitta itu doa. Doa. Nappa makkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna tau mateppe', tau mateppe'. Isuro tokki massalawa, aga to sidi salawa'ta untuk meminta keberkahan dengan syafaat. Ya. Millauki berkah. Baik ko massalawa kita mega barakka. Salawat. Pene mega salawa'ta, ya, pene makanja. Bahkan ke hadis uruntu, nigi-nigi tau mulle massalawa di dalam satu hari itu 100 kali, Allah akan memenuhi kebutuhannya 70% di akhirat, 30% di dunia. Jadi, pamegai salawa'ta. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Apalagi yang terjadi di bulan Sya'ban itu, yaitu peralihan kiblat. Ya, biasa massempajang Nabitta mangolokko Baitul Maqdis. Ya, tunna Nabitta. Lalu bulan Sya'ban turun. "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Isuro Nabitta kedajana mangolo ke pangoloni angolomu ke Masjidil Haram. Jadi itu sempajanna biasa Nabitta itu. Iyatu sahabat kalau tai Makkah, talao ko siddi, ya. Kayasang koro Masjid Kiblatain. Yaseng Kiblatain, dua kiblatna. Okkoro masigi e pura Nabitta massempajang lo. Nappa massempajang si Nabitta, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Ya. Banyak sekali keberkahan. Yang sababna Nabitta nillau. Idi rugi tokki ko de nipergunakan kesempatangnge untuk mendapatkan keberkahan bulan ini. Engka haddesa, ya, ada hadis. Narampe Nabitta makkedai, "Man a'zama Sya'ban." "Man a'zama Sya'ban wattaqallaha ta'ala wa amila bi ta'atihi wa amsaka anil ma'siyah, ghafarallahu ta'ala dzunubahu. Man a'zama sa'bah. Nigi-nigi tau, nigi-nigi tau pakalebbii, napakalebbii iye ulengnge, uleng Sya'ban. Pekko carane pakalebbi, de mawatang. Makkedami kero haddesa, "Wattaqallah." Carana mappakalebbi iyanaritu engkako pigau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, niniriwi pappesangkana. Iyaro bawang. Itu takwa begitu kan? At-taqwa imtisalu awamirillah azza wa jalla wajtinabu nawahihi sirra wa alani. Yasengnge takwa itu kerjakan perintah Allah, tinggalkan larangannya. Sirran wa alaniyah, sembunyi-sembunyi maupun terang-terang. Nah, iyana mawatang makkokkoe. Banyak orang mengerjakan perintah Allah. Silessuretta rajin massempajang, rajin mappuasa, rajin mappassu sakka. Tapi dia tidak bisa menghindari larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka tau malengngi aga-aga. Ya. Nalamu pada itu dilarang. Ada umpamanya, ya, koro kampokku, kampong Takapa de to nakko. Maka koro serangan-serangan pajak, aku, wih, manessa desa itu makkeda la'ana. Yasengnge la'ana, natanroi Puang Allah Ta'ala. Coba la'anallah, Allah. Weh, kasi mangka je mabalu sempu 200 sabbu masabarukang ya itu. Jangan. Itu iman itu, itulah yang kita mau pakai masuk surga. Aja tabalu sempu, itulah. Kita makan itu, naudzubillahi min dzalik. Makkeda tu pamulana, la'anallahu, nalaknai Puang Allah Ta'ala. Natanroi Puang Allah Ta'ala. Ar-rasi wal murtasi. Tau engkae memberi dan menerima sogokan. La'an. Iko engka tarima karo. Makkeda kenri perbedaanna sidekkae, Ustaz, sibawa sogoe. Di mana letak perbedaan sedekah sama sogo? Iya ko sogo itu adalah kepentingan orang yang memberi. Keda he, sogo itu. Iya ko sedekah kepentingan orang yang diberi. Kadang kamu ala he, detto wakkada iko, pasti sedekah memang tu itu alani ya. Itu perbedaannya. Iko kata maleki untuk kepentinganna tau mabbere, iya jaga-jaga ki. Untung iyewe engka mo nalekki Puang Allah Ta'ala satu malam nanti adalah malam yang lebih mulia sesudah Lailatul Qadri. Apa itu nisfu Sa'ban? Insya Allah jatuh tanggal 25. Di sini pemutihan, orang yang punya dosa diputihkan dosa-dosa. Iya pura males anu, illau ko Puang Allah Ta'ala, Puang. Toba ka, Puang, dena ko takko Makka matu monri, dena wale namo siaga, namo oto naleka de to wale. Jangan jual. Apalagi ko 200 mi 300, kasi akidata tabal. Ini iman mahal harganya. Mahal. Koro kampokku ya, we, kada, we, engka to malekka wala mana je, aji. Engka to malekka komporo, engka to malekka, engka to wala mana na, we. Naudzubillah min dzalik. Ini masalah teppe iman ini. Jadi, ero perbedaanna tu, iya nengka tau kepentinganna tau mabberewe. Kedai, sogo nai. Kedai kacedde tapi sangale mo sogo tu. Tapi ko kepentinganna tau yalengnge, kadang kamu ale de to wakkada anu ala ni dak melliang anu, pasti dakkai. Jadi mega tu tau silessuretta. Rajin massempajang, lao masigi massempajang. Rajin mappuasa, Ramalang mappuasa, rajin. Tapi engka de nullei aga niniri pappesangka. Engka to tau silessuretta. Ya. Magala nini ri pappesangka tapi de napigau parenta. Dega tau newa sisala makanja sibawa bali bolana tapi de nassempajang. De napuasa. Ya, tania takko iyaro, tania to takko. Engka to tau napasigaru-garu. Massempajang tui napigau tui, ya, itu banyak. Iye napattellari ri lalenna haddesa e, "Wattaqallaha ta'ala wa amila bi ta'atihi wa amsaka anil maksiyah," iyanaritu pigau passuroanna Puang Allah Ta'ala. Iyana bang tasalaini bolata. Loni masigi, terutama iye bulan Sya'ban. Tahormatiwi, tamuliakangngi. Nabitta sendiri selalu minta, "Alengnga kasi barakka'na." Kenapa kita tidak meminta? Iyana banna te salaini aktivitas keduniaatta. Tappa lao masigi. Massempajang. Aga naseng Nabitta, nigi-nigi tau makkoro. Napigau passuroanna Puang Allah Ta'ala. De gaga najama pelanggaranna Puang Allah Ta'ala. Kada nacacca Puang Allah Ta'ala. De menna. Ghafarallahu ta'ala dzunubahu. Yaddampeng dosana ke Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Yaddampeng dosana. Wa amanahu, yalettopi keamanan, yalengngi jaminang. Min kulli ma yakunu fi tilka sanah. Ye taungnge, 1 tahun sampai Sya'ban yang akan datang. Adakah ada jaminan diberikan oleh Allah? Jaminan apa itu? Yaitu minal balaya. Dari abala. Bala. Ya, kongka bala pura natakdirkan kada kamu nanti begini, naroba Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena kita menghormati ini bulan. Wal amradi, wal amradi kulliha, yalettui jaminang akan disingkirkan dari penyakit-penyakit yang menakutkan. Nabitta makkada. Iyamiro bang kada pekko caramu menghormati ini bulan, bulan Sya'ban. Jadi, idi ipakanjaki mani bawang. Sininna silessureng selleng ke hadir. Jadi, insya Allah, insya Allah, tanggal 25 Februari, tanggal 25, kita memasuki nisfu Sya'ban, Bapak Ibu sekalian. Okko nisfu Sya'ban, luar biasa ko. Luar biasa. Haddesa narampe Nabitta, kulanna haddesa narampe makkada, "Atani Jibrilu." Engka nengka napole Jibrilu. Nabitta narampe haddesa, "Atani Jibrilu. Lailata nisfu min Sya'banin." Iyaro wettunna engka Jibrilu, okkoi nisfu Sya'ban. Iyako makkeda teng nisfu bahasa Arab yasengnge nisfu seperdua, seperdua Sya'ban. Jadi ko 30 essona umpamanya, ya 28, ya 14 Sya'ban, ya rega 15 Sya'ban. Itu nisfu Sya'ban. Jadi engkai Jibrilu ro ko Nabitta. Iyaro wettue. Wa qala, makkedai Nabitta, napodangngi Jibrilu, napodangngi Nabitta, "Ya Muhammad, eh Muhammad." Jadi Jibrilu lokko Nabi Muhammad, nappa makkeda, "Ya Muhammad, hadhil laila tuftahu fiha abwabus sama." Eh Muhammad, Jibrilu ro podangngi Nabitta, "Eh Muhammad, iye wenni nisfu Sya'ban. Puang Allah Ta'ala tuftahu fiha abwabus sama, Puang Allah Ta'ala naukkai sininna pintunna langi." Ini nisfu Sya'ban matu 25 itu. Iyaro lalenna haddesa narampe anre gurutta atau panrita pada itu malam yang sangat mulia setelah Lailatul Qadar. Iyako Lailatul Qadar siladdaki runtu'i, Pak. Ya, ko Ramalang siladdaki. Tapi ini sudah ada waktu. Ini tanggal sekian nanti ada. Ya. De makkeda de tulle runtu, tapi to siladda runtu itu kasi itu Lailatul Qadar. Ya. Tau iya masei ladda tongeng na itu ko naluntu Lailatul Qadar, iya masei ko Puang Allah Ta'ala. Tapi ini nisfu Sa'ban ini waktunya itu sudah jelas. Makkeda, "Eh Muhammad, hadzihil laila, iyewe wennie, tuftahu, naukkai Puang Allah Ta'ala, abwabus sama, pintunna sininna langi." Masya Allah. Wa abwabur rahmah. Tennia pintunna bawang langi naukka Puang Allah Ta'ala, tapi pintunna pammasena Puang Allah Ta'ala naukka to. Jaji makkeda Jibrilu napodangngi Nabitta, "Fakum, akkeddekko." Iya, Nabi, "Akkeddekko. Fasalli, massempajang." Suroki massempajang. Lawan. "Warfa ra'saka, akkai ulummu, akka ulummu. Wa yadaika ilas sama, akkatoi duai limammu millau ri Puang Allah Ta'ala." Jadi itu kata millau berdoa, kokkoe Jibrilu pagguru Nabi Muhammad ko hadis, ko to berdoa, aja tapatada bawangi limatta okko, anu, jangan. Apa iya ko makkoi millau doa ki pada orang yang frustasi, makkeda idi menipu meki tarima, tarima dede. Ya, frustasi. Minta kepada Allah. Apa Jibril napagguru Nabi Muhammad, maka, "Warfa ra'saka, akka ulummu, wa yadaika ilas sama, akkati limammu mengolokko." Lihat orang-orang Arab itu di televisi kalau berdoa begitu. Oh, ya Allah, ya Allah. Itu berdoa. Angkat. Ini sesa kasih berdoa, kadani, ya. Okkomi pangi patada-tada, nagi idi manipu ame ku tarima, tarima, dede. Wah, ih, kasih. Kita yang butuh minta kepada Allah. Minta. Ilo ke Puang Allah Ta'ala. Nah, butuh ke Puang Allah Ta'ala, Masya Allah, yang maha kaya. Wa yadaika ilas sama. Makkedai Nabitta wettunna ipagguru, "Ya Jibril, eh Jibril, ma hadzihil lailah?" Iye wenni, wenni aga? Nabitta makkutanaro. Iye wenni, ma hadzihil lailah? Iye wenni, wenni aga senna iye? Makkedai Jibrilu, "Hadzihil laila yuftahu fiha salasu mi'ata rahmah." Iye wenni Puang Allah Ta'ala naukkai 300 pintunna pammasena. 300 pintu. 300 naukka Puang Allah Ta'ala. Jadi matu tanggal 25 malam itu ya, weddingngi kurangi aktivitas keduniatta. Kita berdoa kepada Allah, maka tega wedding ilau. Terutama keselamatan dunia akhirat. Pamegai sempajatta, pamegai baca-baca Al-Quran. Sininna silessureng sellekkong ke hadir, makkeda Jibril. Naukka Puang Allah Ta'ala, salasu mi'ata babin minar rahmah. 300 pintunna pammasena naukka Puang Allah Ta'ala. Salah satu di antaranya, siddi, sipallawangenna ro 300 e, fayaghfirullahu lahum bijami, naddampengeng maneng dosana Puang Allah Ta'ala. Tidak ada yang tidak diampuni dosanya. Kecuali ada 10 orang yang tidak dimaafkan. Ya, addampengeng maneng dosana, kecuali 10 orang. Kegana iyaro, yang pertama, den yaddampengeng dosana, man la yusyrik billah, tau mappaddua ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau mappaddua ko Puang Allah Ta'ala, iyaro wennie pemutihan semua orang. Diputihkan. Eganna biasa dosana, pura tarima soa, putih. Tapi awas. Detto garo gaga mappaddua ri Puang Allah Ta'ala ko bolana, detto gaga ro. Mega apa silessureng tau itu ko kampung-kampung. Idi okko kota ya sudah, karena banyaknya mungkin pengajian. Ya. Sehingga dia tinggalkan itu. Ko kampung-kampung mega mopa. Ya. Engkana Datu Asena, engkana ya bocok-bocokna, engka mega je, bro. Itu musyrik itu. Lalu tuli natireng agaga koro, nadupa-dupa ya, ya. Wenni Juma, wenni Juma nadupa-dupa. Kecuali orang yang begitu tidak dimaafkan dosa. Kegapi iyanaritu de'toni yaddampengeng dosana, iyanaritu man kana sahiran. To pajokkae sehere, guna-guna, messolangi padanna ripancaji. De'toni yaddampengeng dosana ya. Ko engka tau messolangi pada-padanna ripancaji, tu de'ni yaddampengeng dosana. Apalagi ko engka sehere-sehere, engka nabaca-bacana, aganna, nakiringengngi koro, ih, de'na, iya. De'ni yaddampengeng dosana. Pada lokkoni Puang Allah Ta'ala. Fayaghfirullah li jami, naddampengeng maneng dosana, illa, kecuali itu orang yang pajokka sehere. Kegapi au kahinan, de'toni yaddampeng dosana ko nisfu Sa'ban, tau engkae lao massanro-sanro. Kahinan. Lao massanro. Engka je wita nukkuru wae ndo e kai. Jangan. Nacacca gamata iyaro. Magi? Sebab biasa tennia alena mappangkaukeng, natappi sanre makkeda iyaro. Iyanaro makkasolang. Kadang kaje wita bali bola me tuli panu. Ih, padahal de' nengka bali bolana kasi tuli. Sininna silessureng engka hadir. Kegapi au musahinan, de'toni yaddampeng dosana matu nisfu Sa'ban. Musahinan tau massilessurengnge, mappada roanewe, mappada kunraie, na de' nasewada. De'toni yaddampeng. Namake ga makkoro. Ya. Aga persoalan mana, persoalan aga. Sininna silessureng engka hadir, yang mana lagi, yaitu au mudminu khamrin. De'toni yaddampeng dosana tau engkae mengkonsumsi yang bisa menghilangkan, mempengaruhi, ya, termasuk sabu-sabu, termasuk khamr, termasuk, ya, de'toni yaddampeng dosana. Ya, iya kesempatan, kesempatan ladde, ya. Iya, menghadapi. Sebab itu Sya'ban pintu memasuki bulan suci Ramadan. Maka tasedding mapaccing dosata. De'ga dosata tama Ramalang, makkasiwiang, Masya Allah, luar biasa. Kegapi iyanaritu au musirran ala zina. Ya. Orang pezina laki-laki perempuan. De'toni yaddampeng dosana ke Puang Allah Ta'ala. Tong kata tuli makkunrai, makkunrai tuli lo sibawa oroane, ya, belum nikah, apa dan sebagainya. Selanjutnya, au akilar riba. De'toni yaddampeng dosana tau manrewe anu haram, termasuk riba. Iyaro poleanna tennia anu mapaccing. Anu masalah, nabango-bangommi tau, nengka nasaro, iyanaro nanre, de'toni yaddampeng dosana iyaro. Pak, syarat untuk diterima doa itu harus makanan halal. Engka biasa wettunna Nabitta, tau sempajanna situju-tuju, puasana situju-tuju. Ya, sakke'na makkotoro. Mella doang, mella doang. De' natarima doanna ko Puang Allah Ta'ala. Kadai surah Allah Ta'ala, magiro iya ettaku na je mella doang. Kenapa? Wa mat'amuhu haram. Makanannya ada makanan haram. Wa malbasuhu haram. Pakeanna engka pakean haram. Nacicil de'pa nawajai, nalluppaini wajai. Itu haram, itu kan. Palleppa iyaro wajujiro. Apa iko pake massempajang itu. Jadi itu koloki masigi, tapi le wajujutta iyo, ada kaya wajukku asli, hasil keringat, itu baru diterima. Ini hadis Nabi tapaui. Wa masyrabuhu haram. Minumannya juga minuman haram. Fa anna yustajab, pekko carana terima, de' melo tarima Puang Allah Ta'ala. Innallaha thayyibun, Puang Allah Ta'ala tau mapaccing, la yuqbalu illa thayyiba. De natarima Puang Allah Ta'ala ko tania mapaccing. Kemarin saya manasik di Baranti. Reguler. Siddi upasengekki. Ko meki lao Mekka, aja lalo talisu ko de tala barakka. Caranya malaki barakka, pertama berdoa. Pekko carana itarima doata, iyanaro napoda. Barang-barang yang kita bawa itu usahakan. Oh iya, kanja iya de gaga. Iyanaro tabawa. Aja tappe bello, makkada, "Oi, maballo iya." Aja. Apa koro Mekka de napada ko iye. Ko Mekka iye, ko mabbulu elo ko mai, ko mabbaju putih ka, lisu ka matu, tappa irita niro ko caripana ko alonna aganna ko. Tapi di sana satu minggu dipakai, de gaga. Boleh gitu. De jaga caripa mana irita. Mangingngi mi pakai gaga. Kenapa? Memang di situ. Al-Haramain, tempat yang dimuliakan oleh Allah. Saya tadi dengar ini ada jamaahnya ini masjid. Ada di sana, Masya Allah, luar biasa. Panggilan ilahi itu. Puang Allah Ta'ala molli. Karena kenapa diundi banyak orang, dia yang naik. Jadi, mudah-mudahan kita nanti di berikutnya ada panggilan ilahi. Pekko carana nolliki Puang Allah Ta'ala, ko pergi massempajang la doa. Allahumma ballaghani ila baitikal haram, e Puang. Tapalettuka kasi okko tuwe tanah haram. Tabaca iyaro, insya Allah tidak lama kita akan berangkat. Allahumma ballaghani ila baitikal haram. Wa ziyarata qabri rasulika Muhammad, alittukka kesempatan siarai kuburu'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna sida-sida selekko ke ade. Kegapi iyanaritu detto tu nitarima. Ega pamutihang naruntu matu nisfu Sya'ban, iyanaritu aqqul liwalidain. Tau madorakae okko to duae pajajianna, dega. Jongka tau madoraka ko ambo'na indo'na, degaga naruntu. Deni addampa. Ya, apa makkega tau ko tomatoanna madoraka sitongenna, deni sangalena. Makkega. Ya, madoraka ka je ko ambo'ku. Salah satu nasu Buya Yahya, engka ya, Buya Yahya, gurutta. Dia bilang, salah satu tandanya orang, ya, ko dena nengka nassumbang-sumbangeng ya ko masigi itu matoanna. Itu. Itu tandanya bahwa itu orang, ya, dia makanja berbakti kepada kedua orang tuanya. Dia nengka, ya, wa mat'amuhu. Ya, apa itu? Pada-pada iya, iya, sapara iya. Masya Allah, luar biasa ya. Orang yang bikin kue diberikan kepada orang lain dimakan, itu pahalanya luar biasa. Ya. Luar biasa ro pahalana. Ya, ko tissa pahalana. Di Saudi dulu ada orang. Okko Saudi engka tau. Iyaro tauwe passempajang, pappuasa, ipannippi ko Puang Allah Ta'ala. Aga ipodangi iyaro, malam pertama ipodangi makkeda, "Eh, engka tu bali bolamu, olli tillau umrah, pak to dillau umrah." Gitu. Karo bali bolamu. Ni kemaja nengka iya yolli na di nengka nalo masigi ini. Ramalang itu de nengka nappuasa maja na iya ka yolli, sita je ka apa iya podang. Malam kedua itu lagi datang. Kada, "He, engka ri bali bolamu, he. Olli lo umrah, pak dio lo umrah aja ni ko bawang lao." Itu, ini syekh ini. Saya baca di dalam salah buah buku ini. Lo ko syekh makkeda, "Ya syekh, engka je makko makalelleang, mana je nengka tuli engka mannippi ka ko wenni dua mpenni ni sitodo-todo iya nippi, nasuro ka molli bali bolaku iyaro de nassempajang, de nappuasa lo umrah." Nakkeda, "Iya ko engka mopi matu ko wenni olli tongengngi." Wenni pengen tiga kali berturut-turut datang lagi mimpi. Kada, "He, olli ro bali bolamu. Panggil itu." Bajanna lo bolana. Kada, "Engka kattaku rokko idi bali bola." Nakkeda, "Agaro?" Nakkeda, "Macinna kaje sedding, molliki lao umrah apa iya, ya, 1 bulan, 2 bulan jokka ka, apa ini di Saudi, dena pada di ko mai. Koro Saudi mangoto bawang lattu tama mala umrah. Naleppang Nabi Ru Ali, ya, mala mikat matteru." Aga naseng iyaro de nassempajang we saba. De je kapang cocok mulli ka, apa namo je sempajakku, de je gaga. Ya, mappuasa de to appuasa, aja na. Kada de, tello. Nakkeda, "Weh, aja na kasi ya." Jadi wassempajang, nakkeda, "Assempajakko, na tello." Kada, namo je wisseng na massempajang de to, kada pagguru ko. Pagguru massempajang, massempajang. Pernah sempajang, ya. Apa, pekko carana teko umrai, kada okko pi oto matu pagguru ko, aga-aga upigau, iya tu mapigau. Napagguru makko, begini nanti kita begini pakaian ihram, napagguru, mammanasi okko to, napagguru. Sampai di sana, di Mekah, ya, lippang okko Zulhulaifa mala mikat, nappa matteru. Lokko Mekah mattawafa, massai. Pura massai, ya, mattahallulu, mattahallulu. Setiap sore to dittama massempajang, rajin iyewe tauwe. Okko kamponna de nengka nassempajang, okko massempajang matteru. Nadapi jadwalna untuk pulang. Mellisuna. Makkeda iyaro bali bolana molli engi. Eh, silessureng. Meloni tu lisu baja lo kampotta. Engka naoto aga pura podang, kada alaka dua ka sibawa. Engkami meu podakko, nakkeda agaro. Engkau paga masedding akkatta parellummu koe, nakkeda engkau pa silessureng. Nakkeda agapi parellummu. Kada macinna laddaka kasi massempajang okko yolona makam Ibrahim. Iyaro napau iyaro tau de nengka nassempajang. Macinna laddaka kasi massempajang okko yolona makam Ibrahim. Iko weddingnga mpassempajang. Nakkeda, "Insya Allah, loka." Nabawa iyaro bali bolana de nengka nassempajang. Nati lokko ro yolona makam Ibrahim massempajang. Allahu Akbar. Roko sujud, de nengka natokkong, mate koro. Husnul khatimah. Mati. Sujud di depan makam Ibrahim. Disaksikan oleh banyak manusia. Dia mati di sana. Mate. Ye, narang napalisu, napangoto, iyaro mayatna lisu lao bolana, lettu okko bolana, dia dikebumikan, baru dia cerita sama istrinya. Macceritani sibawa benena. Makkedae, aga manaro amala'na iyaro lakkaimmu de nengka nassempajang, na husnul khatimah, sujud okko yolona makam Ibrahim iyaro. Ya, husnul khatimah itu. Aga mana amala napigau iye. Nakkeda, "We, engka amala'na." Iyaro detto ka tu nengka nassempajang, tapi engka amala'na, engka bali bolaku. Iyaro, setiap hari alena tu lakkekku mabbuarengngi anre, tuli natirengngi, iyako natirengngi iyaro, tuli mella doanni iyaro te makkeda, "Eh, tennapodo iye tauwe kasi husnul khatimah, yale pawala ko Puang Allah Ta'ala." Makkutoro idi iye beppa tau mate ko nanre tauwe. Insya Allah itu. Saya lihat itu di dalam hadis itu memberikan makanan kepada orang itu yang paling banyak pahala. Bahkan memberikan sesuap nasi kepada orang yang lapar itu lebih banyak pahalanya dibandingkan haji dan umrah. Engka tau maliwa sama ada. Tapi kita kasih makanan. Masya Allah. Sini saya selekeng ke hadis. Matteruka na eko hadis. Detto naiterima. Kega de naiterima, de naiterima addampenna matu ko nisfu Sa'bangi, tau madorakae ko to dua pajajinna, sibawa au annamama. Annamama. Iya ko ara makkeda annamama, anu, aga senna. Bali bella. Bali bella, pro, ya. Bali bella. Annamama bali bella. Lao yokko te nacuritai jana, karena lao siokko re nacurita si ja. Pendekna bali, tuli memang palana. Engko ye. Kira makkoro. Apa engka to tau makkoro? Iya pa namanyameng nyawana ko sisalai tau. Iya, apa monro manontong? Iya. Engka to tau makko to, manyameng tu ina saddi ko sisalai tau. Iya. Magiro ko idi winru bicara. Idi winru bicara. Ko takko engka tau idi lo pada kaweng. Napoji laddeki ro wali bolata. Lo siko podang iro, we, makanja ladde ko, masya Allah, luar biasa. Akhirnya dia rukun damai, pahalanya sangat luar biasa. Appalanna luar biasa. Sininna sellekku engka hadir, apalagi au qati'ar rahim. Detto niaddampeng tu dosana matu nisfu Sya'ban tau de nasewada. Engka tau de nasewada, sewa memang ni ada. Ya. Kada pekko carana, Ustaz? Wai, tadi loni je ukur memewe ada dadi lipereng. Ya, pangka tu makkoro tu. Alliki anu, alliki jalangkote. Takiringangi. Ada nanti engka nanakki bapakku. Insya Allah. Iya ko nalani itu kada alhamdulillah. Nala mau gero nan kada ya nala. Itu kada. Supaya dampak dosa te ini kita, ini kesempatan. Belum tentu kita bisa dapat itu Sya'ban yang akan datang. Belum tentu, Pak, Bu. Kesempatan ini. Ya. Bagaimana cara nanti tanggal 25 malam kita akan, ya, perbanyak doa, perbanyak zikir, memperbanyak baca-baca Al-Quran, ya, kita salat. Ya, massempajang pannimoki je. Sempajang pannimoki. Ya, karena engka hadisna Nabitta narampe, kada, "Fil jannati ghurafan." Okko lalenna suruga itu ada banyak kamar. Ghurafan, ghurfatun itu kamar. Ghurafan itu banyak kamar. Ya. Itu kamar, kalau di dalam kita lihat, kelihatan di luar. Di luar kelihatan di dalam. Wa qala a'rabiyun, engkana Arab makkutana ke Nabitta, "Man hiya?" Untuk siapa itu? Niga punna iyaro? Nakkeda, tau engkae massempajang penni. Ya, kalau ada orang salat malam itu, "Wan nasu niyamun," manusia tidur, dia bangun salat. Itu yang dapat itu surga. Kegapi liman atabal kalam. Itu kamar di dalam surga dipersiapkan untuk siapa? Untuk orang yang kalau dia bicara, ya, bicaranya bagus. Apa engka metto tu tau ko mabbicara, we, tertarik ki sedding. Ya, engka tu tau ko mabbicara, we, tuli menre je sentimengnge, tuli menre. Iya, engka capres e wita engka makkoro, engka tu tau mabbicara, we, tuli tertarik, we. Bagusnya je kalau dicari, we. Engka tu tau tuli memang cai. Ada memang begitu. Liman atabal kalam, dan hadis Nabitta. Nabitta makkeda itu dipersiapkan untuk orang yang ucapannya bagus. Newe ada macoana iya, ya, napakarajai, nahormati. Ya ko mabiccu'i, nalena, ya, dia menyayangi. Inaro Nabitta, "Laisa minna," tennia tu ummaku. Narekko de nahormatiwi kabirana yang lebih besar daripada dia. Wala yarham, detto nasayangi sogirana yang lebih kecil daripada. Tennia naseng ummakku iya tu. Jaji ko engka tau, ya, tomatoa, de napaja, ya, tomatoa kasi nacairi naga iya. Saya dalam salah satu buku saya baca, engka ubaca ro, Pangulutta Sayyidina Ali pergi salat subuh. Lo massempajang subuh Pangulutta Sayyidina Ali. Nameloni kama tauwe. Na engka tau yolona. Pangulutta Sayyidina Ali mallala lao masi engka tomatoa. Tuli jokka, ya, cappengko-pengko. Untuk menghormati itu, Pangulutta Sayyidina Ali, de nasambung iyaro, dia menghormati orang itu. Namelo toni ji battau, meloni kama tau, we. Makkomo jokkana-jokkana, melo nadapi pintunna masigi, kama toni te ilaleng, kama toni te ilaleng. Matteru iyaro tomatoa makkeda, "Weh, maka makkedai persena, made maleppa?" Nakkeda, "Tennia ka selleng iya, Kristenga." Matteru dan, "Weh, coba, coba dari dia," kada, "coba wisseng dende pelo sambuko." Iya wettuero, alena Jibrilu tanra ilakna Nabi Muhammad na de natokko. Jibril. Laitajangi Pangulutta Sayyidina Ali, nasaba dia menghormati orang yang lebih besar daripada Jibril. Lettenra iya. Jaji engka rakaat nadapi rakaat. Ya, de nasebbo. Lettenra iya. Jibril ya. Israil lo Tahangngi matanna essoe aja nubba. Kada aja. Yolo. Engka Sayyidina Ali pakalebbi tomatoae. Masya Allah, luar biasa. Ini, ya, ini. Pangulutta Sayyidina Ali mega ladde tu anunna, mega ladde yang perlu kita, ya, manittunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi itu pangulutta Sayyidina Ali. Yako pangulutta Sayyidina Ali, ya. Ko lalenna 1-2 hari dega tello bolana, de napaja terri. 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 Ko engka tau, ko dega tamunna pura Sayyidina Ali terri. Makkeda nacaccana je kapa Puang Allah Ta'ala, ma dega tamu je lao bola. Ya putusi tidi kapa kare, nale de cedde gaga, apa iya ko gaga je mi panreang. Iya de. Nacaccana kapa Puang Allah Ta'ala. Nasaba maji duangngessoni dega tamukku. Terri pangulutta Sayyidina Ali. Begitu banyaknya yang didapat orang kalau dia memberikan makanan, ikanna appalanna. Kalau pangulutta Sayyidina Ali ya. Sina sila-sila selekeng ke hadir. Jadi kita pergunakan. Ini bulan Syaban, man a'zama Syaban, wattaqallah. Nigi-nigi tepakalebbi uleng Syaban. Ya, caranya pakalebbi ero, pigau passurana Puang Allah Ta'ala, niniri pappisangkana, ya. Ghafarallahu dzunubahu. Naddampengeng Puang Allah Ta'ala dosata. Kecuali engka iyaro engka. Yang penting de nappaddua, yang penting de namadoraka, yang penting. Sininna sila-sila salekeng ke hadir, sambungenna haddesa e makkada, la yaghfir, de naddampengi Puang Allah Ta'ala, hatta yatubu, gangkanna toba pi. Jadi, toba. Jadi biasa mappaddua, biasa massanro. Yatubu pada tobaki. Au yutraku, yarega salaini iyaro gagae, aja nagata pigau. Jadi engka syaratna, kemiki yaddampengeng dosata, pertama, iyanaritu yatubu pada tobaki. Puang, toba na pigau iya. Mopi ko batena de. Iya. Au yutraku, yarega isalaiwi iyaro jama-jamanna caccae Puang Allah Ta'ala. Sininna sila-sila selekeng ke hadir. Sekira makkoni. Tapi palettukekki, mamagi-magi engka manfaatna. Lebih-lebih ko tau mabbicara, saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.